Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, udah lama nggak pernah bikin video lagi. Ini laptop baru. Ini mau dibeli ya, cuman mau ngecek apakah RAM-nya masih bisa ditambah. Soalnya ini 8 GB tapi statusnya on board gitu. Semoga ada soket lagi tambahannya. Nah, ini seri yang ini seri E1404GA FHD. Ini Core i3 ya. 8 per berapa, Andre? 8 per 512. Oke. Bismillah. Jadi depan ini bautnya yang pendek, ini tengah panjang, terus yang pojok belakang itu pendek juga. Jangan salah naruh nantinya ya, nanti bisa jelek nonjol di bagian casing keyboardnya. Ini statusnya juga belum diinstal, jadi kita cek aja. Windows belum tersetting, belum terinstall. Ini saya buka buat melihat soket upgrade RAM-nya tersedia atau enggak. Ini masih yang DDR4 ya. 8 GB onboard DDR4. Nggak bisa di upgrade. Jadi RAM-nya ini SSD 512, ini adapter wifi nya, RAM-nya nggak ada soket ya. Ini baterainya gede panjang. Seri 1404GA Core i3 8 per 512, nggak bisa ditambah RAM-nya atau nggak bisa upgrade ya. Kalau SSD ini 512, misalkan pengen ditambah berarti ini dilepas, ganti pakai yang 1 tera atau 2 tera. Oke gitu ya, ini bentukannya. Oke, gitu aja videonya. Semoga menjadi referensi untuk memilih laptop keluaran terbaru. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.